Malom sopet arve kejang ajok Hamren rongsopi langkanglo. Augustine Kramsa, Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut kethurdunji aphan rat pen kachepachinidam. Havar kehat along ta ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman Tirikam Amei sengpontang. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Jirbon Kilingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Pini anerlo apor malom sopet arve kejang ajok sea level pen meter 405 akangtui West Karbi Anglong District ahempi Hamren along langkanglum ajok ke-ongdung ahem arit lapen kulat ahem kanglumdun. West Karbi Anglong District ahempi Hamren rongsopi along pini porphai 12 malom menmen arve kejang kethe parpik ajok Hamren rongsopi along langkanglo. Bangso alangkanglum ahut penang akulat anparta kedo ahem kirudun thekponlong. Bangso alang kethe jasemet lake Umrinti alangroi, Kangbak lapen rongsopi arlo langkhar kasemar kemesen kavedet ajoksi penang an akulat along ke langlut chok pen ongdung ahormu kanahok thekponlong. Non lang kethe ilitum thekponlonglo, lake West Karbi Anglong District Headquarter lo, Hamren rongsopi along lapen ladak dolong theklonglo, lapen laso adak kipi pen ajoksi penang an alang abangke kethelong lapen hem rit sitame kanglumlong. Lasi ilitum phere memelo lapen ladak security pu thangnat avedetlo, non ladak hem penang an kiru ta theklonglo, lapen non lahai pu laso hem ta arpong kadokave ta pondetlo, lapen non alangtum kami osomar bikrai la kadokave kedo kethak non kapangreng api ahu sitame penang an lang kethon ladak longlo. Kehumdunlong, kebidunlong an abangke bidunlonglo sitame penang an abangke ketong thekthe pen ajok hormu horta sang lapen kadokave pe-o mai gun ta lang cham-et lapen lang keponsi penang an kethekponlonglo. Kedo ahem lapen kulat ahem pangrumpet kadokave 33 ahem abangke nahokdunlo. Kejang pen la lang kethe pen ke nelitum ke hormu penang an ke loksonlo. Arum si chotun chodang bomlo, amatsi phule phukok neli thakta avelo, phule phukok ke penang an loksondunlo ponlo. An lason pho-olo. Isi neli kachotun chodang hala an anta lang pon thailo. Chirim chibidun tong thekthe amatsi penang an loksonlo. Sharing Hotel. Sharing Hotel, de? Penang an avarsai dolo, mane dukan chuneng het ta neli hem ke patai thi lang pondetlo. Bar pini abang ba dukan lang hiran ke dolo. Sorkar pen akerap nangliphan kopine kipi do ma? Oh, mane Rupsing Teron nangkerap, chuneng hem lang pondet 550. 550. Thang ba vela aphi nangchak hem nangtin po ya po. এইটো মোৰ ঘৰ, ডকুমেণ্ট চকুমেণ্ট চব গ'ল। হয়। এতিয়া উপায় নাইকিয়া। কি আছে ঘৰত? ঘৰতে আছে, টিভি চিভি কিবা আছিলে, ধেৰ চব কি, চব গ'ল। হয়। ঘৰত কেইজন আছে? আমাৰ তিনিজনহে। তিনিজন। অ। চব ওলালে নেকি ঘৰৰ পৰা? চব মানে ওলোৱা, এতিয়া বৰ্তমান চব ওলাই আছে লাহে লাহে। অ। আমাৰ পৰিয়াল তিনিজনহে আৰু। Lang kethe pen kesung kephonang lapen kanahokdun atum aphan District Disaster Management Authority thihek pen DDMA ahin pen kerap kapajirponji aphan chesik chedangpon. Si neli vang-iklo, athema neli kevang nangkok alamthe abangke pini non het jong ilitum arve kethepik pen ajok, ilitum Umtili aroi along lang kethe pen penang ahem sitame ilitum kanglum lapen hem along sitame kanahok ahormu penang thekponlonglo, lapen lang kanglum lapen labangso alang kanglum along along ba ili kachopangreng abi aphak pen chenglok vokak vo pusitame ilitum lang keponpi pusitame thekponlonglo lapen hem arlo along ili kachotun kachodang ahormu pusitame penang ahormu an ilitum lukson pusi ilitum anta thekponlonglo. Lapen lasi labangso along ilitum District Disaster Management Authority ahin pen abang ilitum Govt along ilitum a-guidelines ateng pen kerapponji aphansi nelitum ahin pen chesikponlo. District Disaster Management Authority ahin pen kejongpon ateng pulote Hamren rongsopi kangtui lake talo aklong pen meter 405 an akangtui adim lo pusi jongponlo. Jongsi rongsopi kekim ahut lang keli adong semarpon pame pu asonte lapuson akesung abang theklongledetji apotlo. Dukan anujoklo, dukan arlo amatsi laso ave nangnuchoklo. Non alangtum laso ahem kachechingpon, non kedo kethak kachesung, lason si thekpon longlo. Non ladak lang tha. Ladak lang tha. Ladak amat ta lake dukan pilo. Lapu la kadokave. Non Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon lapen jasemet dak Urban Town Committee ahin pen tame lahai avarsai nangpon pen la langpar kadokave mesen tiar pon asonte mesenji pusi abar adak pen chinirilo. Jongsi rongsopi kekim ahut lang kele adong semar pon pame pu asonte lapuson akesung abang theklongledetji apotlo. Bonta non abangke rongsopi arlo lang kepali ahor kasemar kavedet ajoksi lapuson akangtuipi arongsopi along ta lang kethe hem kanglum abang rat atum thekponlong. Lapen kesung ta phonangkoklo. La akethe akidi town committee chari bom atum la dam pedele rasta ani lahai nangchelang ke pini arni nelitum lason donangne det nangpo. Lasi hala akethe akidi atum ta kachari pon ba rasta lahai lang pen tonas koson ma dam keme keheno dangpon te pini arni. Lason nelitum kethedetpo, ako nelitum ke pini arni dukan ta dolongle detlo. Arve kejang pen non arve nangjanglo. Aphrang ta lasonlo, lasonsi dobomlo. Seta pini arni chenailo, aphrang ta dobomlo, dambomlo lasonsi. Lasi neli choningri pu abangke la town committee akethe akidi atum ta angkut ke lahai rasta lahai pai pame takla pen pen. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Autonomous Council kilik nangtebok ong rat atum ihin dunrup, ihin chingbe dunrup apor ahut KAAC amaiphu Augustine Kramsa setame KAAC kilik ahut kachepate dunji aphan Chinthong ahavar along pale damsi rat pen kachepachini dam asai kedeng. Augustine Kramsa inut rat asai klempangphu. Karbi Anglong arlo beha kachoklem arat do-an mesen pen beha ahin kapaprang dun thekji aphan pura isi asong Karbi Anglong Chamber of Commerce sengponsi rongsopi rongsoso ahin kapaprang dun thekji aphan saideng ponlo. Lapen anparta Kramsa sangho ahin pen methang arat lapen rat aphan kamatha pen ajok methang asai do-an che-osi rat asai keklem pangcheng ponthulo. Bonta non alangli non ansose rat asai keklem pon thekji aphan pura kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut kachepate dunji aphan matha ponsi non malom dode sangse pen rat kachepachini asai deng ponlo. Alangli non amat Chinthong constituency along pensi Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut kachepate dunji aning kehang ajok non malom dode sangse pen Chinthong ahavar arat atum pen chepachini damsi chingki chethan asai deng ponbomlo. Alangli pen pherangke aphan kapachini pon ateng ke jongsi kevangji KAAC kilik ahut rat pen pahai pondetlote jasemet longle ahoi aphuthak ardi piponji. Lapen rat atum kelong nangji ason ason kachingthur asai amo setame kapachun pon-etji aphansi bor-iponji pusi rat asai klembang Augustine Kramsa ahin pen Karbi Anglong Live asai hem along birta nangpale. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Aningkanvang ason rakthaksi pining lethot ta Howraghat along ta Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan tirikam amei sengpontanglo. Kedamtang Paipai niphai 29 arni porphai 11 malom Howraghat Karbi Jutang Jubat Aro atum patripi ponsi Sangtimili Howraghat KCS asai hem alongsi 29 angdeng Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan tirikam amei keseng pado ponlo. Howraghat KCS aro ameiphu Ruhin Terang kachari pon amei along KCS tiripi amei klembang Nogen Terang, KLA Howraghat Havar Amei ameiphu Rupam Tokbi, KCS abidisar Bapuram Tokbi atum pen chenglok penang an kethe keding arat atum ta chetongdun. Mei along kachingvai pon ateng ke pining asengkan mate ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman mesen pen kapachun ponji aphansi ardi pipon. Laso aphi mei along kachetongdun kedo-an arat atum chedon sar pen tirikam amei sengponsi Brojen Timung aphan meiphu arpu pekponlo. Lasonsi chunbang arpu Paniram Timung, dihin chunbang Ghanaram Tisso lapen Rahul Teron aphan saihem chunbang arpu pekponlo. Paipai chiklo, Jutang Lapleng, Sote pensi, Pini nelitum niphai 29, non kevangji havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 29 apharman pini nelitum Jirikam Amei sengpon kelo. Dak havar kehap pen kachesik kedang abang ke lalo, tiripi pen pinkhat do-an kepate ason amung ke COVID-19 protocol ateng pen nelitum ladak kroi pensi nelitum pichun ponpo. Havar kehat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Tovar krongphli kevan pen penang an longle alam ke keklang asonthotsi Rongplimplam Bonglong Kramsa Block number 2 arong along tame Timung hem asor pen Terang hem asor atum angbong longle kachithi lam thama dodutlo. Longle pen so-arlo alam ke henlo, lam ke angbong pen kethenei alam kelo. Lasi longle pen so-arlo alam ke ke kaita chepharvet lapen chepajut daprang nangji. Lason athaksi krongphli atovar kevan pen Karbi Anglong arlo penang an adim along longle alam ke nangklanglo. Halapu Paipai niphai 28 arni sitame National Highway 36 Rongplimplam Bonglong Kramsa Block number 2 along longle alam ke pen Timung hem asor pen Terang hem asor atum angbong tovarpi along amatsi lam thama dodutlo. Laso aphuthak Terang hem asor ahin pen rong asar Bapuram Terang pen kaningje ateng ke nelitum arong lake ove phli anlo kechokdang. Neliphu akai penta rong asar nangmanbomsi non amat ke neli henlo rong asar lapen neli punu Rajen Terang henlo labangso longle kacherai cheng abang. Sitame Sewali Ronghangpi Karlitang Longsing Timung achor amen pensi patta nangklemdet. Non krongphli atovar kevan ahut nangpasungdun aret lapen longle nanghangdun aret ke kosonsi pithekpo. Patta ta ingthanvek nangji pusi mondol asai hem along ta kachiningri alo pidamlo. Bonta non abang ke longle kipunpo pu mondol pen lamthe nangkapalerok abang ke chokche lapen aron kali pusi ningjepon. Incident phudet neli longle along mas nangkipunji pu ke osonlo la. Lapen ladak komat amondol laso patta ke-issue ma labang nangtum mane Hasnu ta Pratap Teron ta laso patta ke-issue atum aphanta la nanglitum arjulo ko koson mesi ke-issue lo, kosonsi patta pilo. Dak nang spot nanglangle pin ne. Di spot nanglangle pin mati dak hem si doma, sigun si doma, thengpi si doma, nanglangle pin kosonsi patta issue detlo. 4 tarik ko anibar 2020 aningkan si non ako 2020 si patta issue. Halapu Timung ahem asor ahin pen Augustine Timung kaningje ateng ke nelitum kedamtang 1966 aningkan ahut pensi bangso longle patta chesemarlo. Ahoklo nelitum ta kechokche ke do tahailo mene. Athe nelitum kedukdet ajok nangchihumri thekthedetlo. Halapu ningkan 1966 aningkan ahut nelipo Karlitang Longsing Timung mondol asai keklembom ahutsi patta selam tekanglo. Halaso ahut thang alam ave non krongphli atovar ajoine pen rong asor nangthurdun paklo. Lapen nelitum ke aron pensi keklem jakong pen le kithi bor-i kali pusi Augustine Timung pen ningjepon. Ladak nangtum longle dokoklo. Dak longle dokok ke nelitum det kali. Nelitum det le longle dokok le. Aphrang aduro Horen Phangcho lapen Longsing Phangcho neli polo, Horen Phangcho abang ke mondol lo, Longsing Phangcho ta mondol lo. Nelitum halaso 1986 aningkan si Horen Phangcho pen Longsing Phangcho abang ladak patta bonailo. Halaso pen thang objection ave. Sai pini arni four lane nanglo pu ajoine pen dak rong asor thun paklo, dak arong gaonbura atum nelitum tong chahoi nang ne labang nelitum chinine. Ante kami nelitum keklem kedam abang ke as per the law. Jitu law ateng pensi nelitum keklem dam. Ladak nelitum longle kithi bor-i ta ave, ajat ta ave. SGB Darsing Terang pen setame bangso longle alam ke aphuthak kephardun alam arju-ik sinang. Bangso kabonai ahut nangliphan pine isi karju pon do ma, pine concern pon do ma? O labang ke neli chini ponpe, pi apotlo ma alanglitum neli sorkari gaonbura keman pen aphrang. Athema neli sorkari gaonbura 2014 aningkan si neli sorkari gaonbura appointment kelongpo. Lasi alanglitum abang ke laso aphrang si alanglitum abang ke patta klemdet pusi pu. Ta non abang ke kachini pon alamthe abang lapulo, Bapuram Terang mate alangli alongle neli havar along asapso dochom, tovar akung. Lasi halaso alongle abang nelitum chini ponbom mate rong dak adung rongber rongtha atum chini ponbom je laso alongle abang abang ke Bapuram Terang alongle, sigun pen ya hidi chek lapuson do, tavoiphit seta patta abang ke klemklelang. Lasi non alangli abang patta klemji pulo, keklemji pu ahut abang ke Phangcho hem atum abang patta keklemtang dokok amatsi la pini arni abang alam abang dikdak sailo, chili sai lapuson dokoklo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Chinthong constituency angkang Long-e Lobui ahavar along CYDC atum patirpi ponsi Chinthong ahavar pen HSLC lapen HSSLC asatlang along mesen pen kachepa-undun osomar atum aphan karcho asai kedeng pon. Chinthong Youth Development Committee atum patirpi ponsi kedamtang Paipai niphai 29 arni HSLC pen HSSLC asatlang along mesen pen kachepa-undun osomar atum aphan karcho amei pado pon. Chinthong Youth Development Committee amaiphu Sipsong Singnar kachari pon amei along abarim CYDC amaiphu Kamsing Rongphar, saiklembang Dhonsing Bongrung, West Karbi Anglong District KAPTA amaiphu Samsing Hanse lapen KSA Borpator aro atum ta alohi aman pen chetongdun. Mei along kachetongdun alohi atum pen pining HSLC lapen HSSLC asatlang along kachepa-undun osomar atum aphan kevangjilang arni ansose akangtui angdeng an mesen pen kacharlidun thekji aphan kethan kemum pado ponsi kedo-an HSLC lapen HSSLC asatlang ke-undun osomar atum aphan ta Karbi apoho pen karcho pado pon. Laso angbong certificate lapen tangka setame pajir pon rinti. Chinthong Youth Development Committee amaiphu Sipsong Singnar pen kongchunbang Mukrang Bey atum pherangke atum aphan nangkapachinidun ateng ke, pining aningkan henlo Chinthong constituency along pen HSLC pen HSSLC asatlang along ke-undun aphai ke-ongnailo. Kadokave pangrumpet bang 200 sose atum satlang chepa-undun rintilo. Lasi Chinthong Youth Development Committee asong atum pen thangnat pipon movedet pusitame kevangjilang arni lo kacharli anatthu ansose aning kerungdunji aphan lapen kapachihungdun thekji aphan akemang pensi karcho lapen ning kangsam anong-e pajir ponlo. Lapen kevangjilang arni sitame Chinthong Youth Development Committee ahin pen lapuson asai aningkanvang kedeng ponverji aphan ta un-an bor-i ponji pusi nangpachinidun. Alanglitum kaningje pon ateng ke labangso asai mesen pen kapachun pon longji aphan pura Chinthong constituency MAC EM Prodip Rongpi pensi dorde phophe kedo-an ta akerap pi pajirdunlo. Lasi alangliphan ta Chinthong Youth Development Committee ahin pen kurvangthu lapen kachoro pajir ponlo puta pherangke athengno nangpachinidun. Ahok nelitum labangso CYDC ahin pen karcho amei piponji pu pen nelitum athema nelitum labangso amei kapachunji pu pen nelitum kachingvai ahut pen nelitum aphan nelitum labangso constituency along do akehai mate EM sir Prodip Rongpi alangli sitame labangso amei piponji pu nangarjudun pen alangli sitame nelitum aphan dingin amo nangchipipon. Lasi labangso adin amo nangchipidun pensi nelitum labangso lapu pangrup pangni pensi nelitum labangso karcho amei abang ke chunponlo. Lasi non kevangjilang aningkan anta lason nangchipon lam. Kevangji aningkan nelitum un-an pen ke labangso Chinthong ahavar kacharli amung bongmar atum aphan kangthur ponji lapen kethan ponji mate karcho ponji asai sitame nelitum dengponverji. Chinthong pen Hemari Rongphar lapen Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.